Lạnh thì thêm áo. Lạnh lắm bà. Mặc nhiều thì lại chật. Khửn mang này à nè. Ăn mà cái con gái là quả tay. Em là Lộc Thanh ơi. Chiều tối ra em ăn cơm, ngày mai trưa hai ăn cơm. Chăn kin năm ơi. Năm ơi, coi mi đảy lóc, đảy châm, đảy châm, đảy cản, đảy hảu à, tăng quan. Đảy châm tăng chức, đảy lóc tăng vinh, đảy châm tăng mà. Tăng mục kếp ơi, tắt tài, tăng mục can kếp kẹt só ơi à. Tăng nẳng châm năm. Cơn kếp cờ chụp, kin xa kếp cán cao song tài kin năm. Tăng đi à. Kin năm mi chăn kin xa, kin miệt mi miệt tăng tâm mi chăn tăng xa.